Нюрба сататыгар тимире аспыт үйе бастыкан арыгар жери ухаралары. Билингите ухары умнулубута быданнабытын кенне нюрба улуғын қаңалас нехилеген олықтағы Уус Ариан Афанасиев жонғы тимире ухарын күрдеді. Александр Варламова материалы бар көрі. Уус Ариан Афанасиевка сата сирегер сағасирин арас мұнлықтартын аттақ соллақ уустар келін үлетігер кіттістілар. Ухары барыты научна литератураға сұрылубытнан бұлыр гылың оғылында. Мені бұ ғылым орғымден бұлыр Сата уустарын жарықтарын сүргідер тәрәхінге қаңалыс ойынуттан кәрбет Александр Данилов манна илейтін жоғырын қолынан көрді. Машық уустен қосығым. Ота кемінен бұстан қалбыда. Кемдіңі қайабадақ бөте. Әбеске кемін ұтып тоғысылақы өлбіде. Оның ұты күбіні дейін әрге. Ики жепен тыга орун ухамбыта, онны ули ухарбыт тугайын бардами адар. Сата уустара 19 юрта тугар сылга 2 тонна керене тимир ухаран соғыру уустары тие оңхоқтарынан хачалдара. Ол сағанағы ухары улеті төхе сыралаған, білеген жон көрін сыналыра улахан керақсы биллях. Александра Варламова, Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Сағатили Винета, Нюрба.